Nah, ulun sudah sampai di makam Kiai Haji Badrudin dan keluarga di desa Tunggulirang, Martapura, 200 meter ke arah jembatan sana. Disebut warga setempat Wali Lima. Nah, iringi ulun ke sana. Pemirsa Banjarmasin Post News Video, ulun ada di Kubah Wali Lima. Ulun sudah bertamuan lawan ahli atau juru pelihara dari Kubah ini, yaitu Kiai Haji Guru Muhammad Nopal, sarjana agama. Kayak apa kisah atau ceritanya Kubah Wali Lima ini, umpati terus ulun, kita dengarkan kisah sidin. Ini Datu Kai dan Witan Sidin. Bisa diceritakan kah, Guru? Ya. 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 Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala ma ba'du. Alhamdulillah atas kunjungan dari Banjarmasin Post yang ingin meliput tentang siapa itu yang ada di Kubah Wali Lima, Desa Nurung Kanangah. Yang pertama ulun jelaskan bahwa yang pertama di sini adalah Datu ulun, yaitu yang bernama Haji Abdurrahman, yang dikenal dengan sebutan Datu Adu. Beliau adalah Haji Abdurrahman bin Zainuddin bin Abdus Samad bin Abdullah Al-Banjari. Beliau dilahirkan sekitar tahun 1250 ya. Beliau ini pertama kali belajar juga pendidikan agama dengan orang tua beliau. Setelah itu menjadi orang yang berilmu pengetahuan, menjadi seorang ulama yang juga sangat berpengaruh di masanya. Beliau mengaji dengan Tuan Guru Haji Muhammad Said Wali dalam pagar. Beliau belajar ke dalam pagar itu sesudah tengah malam. Berangkat ke dalam pagar itu dengan menggunakan dukung. Setelah beliau mengajari cucu beliau yang bernama Tuan Guru Kiai Haji Husin Qadri. Setelah beliau mengaji di dalam pagar dengan Tuan Guru Kiai Haji Muhammad Said Wali, beliau berangkat ke Makkatul Mukarramah dan mengaji di Makkah. Di antara guru beliau adalah Syekh Said Ahmad Bakri Sato, pengarang kitab Asyiyah I'anatul Talibin. Setelah beberapa lama beliau mengaji di Mekah, kemudian pulanglah beliau ke Martapura, dan banyaklah murid-murid beliau di kampung Tunggulirang dan daerah-daerah lainnya. Di antara murid-murid beliau adalah anak beliau dan cucu beliau sendiri, yaitu Tuan Guru Kiai Haji Ahmad Zaini, anak beliau, cucu beliau Tuan Guru Kiai Haji Husin Qadri, dan banyak lagi yang lainnya. Di antaranya murid beliau adalah Kiai Haji Asnawi Syahabuddin, Kiai Haji Muhdor, Kiai Haji Muhammad Saman Mulia, Kiai Haji Salim Ma'ruf, dan Kiai Haji Khalid Amuntai. Jadi antara murid-murid beliau. Dan beliau di masa itu juga mempertahankan istilahnya ajaran Ahlus Sunnah wal Jamaah, membentengi masyarakat daripada paham-paham yang menyesatkan. Beliau mempunyai anak adalah Tuan Guru Kiai Haji
Ahmad Zaini. Yang mana Tuan Guru Kiai Haji Ahmad Zaini ini juga meneruskan jejak langkah orang tua beliau, jadi seorang ulama dan sekaligus menjadi mufti di zaman kerajaan, zaman penjajah, dan juga di zaman kemerdekaan. Beliau jadi kepala Kementerian Agama waktu itu istilahnya. Ya. Mufti atau kodi? Mufti. Mufti ya. Kerajaan di zaman Belanda. Zaman Belanda. Oh, oke. Nah, dan beliau juga berusaha tidak hanya di daerah kita Indonesia, tapi juga sampai ke luar negeri. Di antaranya sampai ke Singapura, beliau sudah samping menuntut ilmu dan juga mengembangkan ilmu agama yang beliau miliki. Dan beliau mempunyai beberapa orang istri dalam perjalanan beliau ke daerah-daerah. Di Singapura beliau mempunyai istri juga dan mempunyai keturunan di sana. Di antara anak-anak beliau yang di Singapura itu ada yang menjadi kepala kantor pos Singapura, ada dari angkatan laut di Singapura, dan juga ada punya anak perempuan sebagai ibu rumah tangga. Di Martapura beliau juga mempunyai istri, ada dengan yang bernama Anjasana, itu yang melahirkan Tuan Guru Kiai Haji Husin Qadri. Nah, ada juga mempunyai istri dengan nama Maimunah. Nah, ada keturunan juga? Ada juga keturunan. Okay. Dan ada juga mempunyai istri yang bernama Hajah Jannah yang melahirkan almarhum Kiai Haji Badruddin, almarhum orang saya yang bernama Kiai Haji Muhammad Rasyad, itu di antaranya. Nah, jadi anak daripada Kiai Haji Ahmad Zaini, cucu daripada Haji Abdurrahman. Tuan Guru Kiai Haji Husin Qadri dan juga Kiai Haji Badruddin, Kiai Haji Muhammad Rasyad tidak lupa mengikuti jejak langkah ayah dan kakek beliau sebagai orang yang mengembangkan, membimbing masyarakat kepada jalan yang diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala, membentengi masyarakat daripada paham-paham yang menyesatkan. Tuan Guru Kiai Haji Husin Qadri juga meneruskan tadi jejak langkah orang tua beliau. Beliau juga sebagai kodi di Martapura. Oh, kodi bukan mufti lah, agak turun sedikit kodi nggih. Kalau orang tua mufti sidin kodi. Dan Tuan Guru Kiai Haji Husin Qadri beliau mempunyai keilmuan juga yang sangat diakui oleh masyarakat dan orang-orang yang ulama di masa beliau itu. Dan beliau mempunyai akhlak yang sangat mulia, sangat agung, sehingga di antara orang-orang ulama di masa itu menyebutkan, artinya mendapatkan orang yang seperti beliau ini sangat langka gitu. Kalau mempunyai ilmu ya banyak aja, tapi kalau nur yang keluar dari mulut beliau artinya yang ngalih dicari. Bedanya dengan ulama-ulama yang lain. Itu keistimewaan daripada Tuan Guru Kiai Haji Husin Qadri. Dan beliau mempunyai beberapa karangan kitab yang sampai saat ini masih digunakan orang. Di antaranya kitab Manasik Haji dan Umrah. Itu digunakan khususnya di Kalimantan, bila hampir semua daerah di Kalimantan menggunakan kitab beliau, Risalah Manasik Haji dan Umrah. Dan juga kitab Senjata Mumin yang berisi tentang amaliyah dan kita beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu juga digunakan tidak hanya di Kalimantan, bahkan di luar Kalimantan sampai ke luar negeri, Singapura, Malaysia. Kalau di daerah kita hampir rata-rata seluruh wilayah itu. Kemudian di sini ada Kiai Haji Badruddin
juga beliau meneruskan perjuangan orang tua beliau, Kiai Haji Ahmad Zaini. Beliau sebagai orang yang juga duduk di pemerintahan, beliau juga pernah menjadi anggota Dewan Pertimbangan Agung di zaman pemerintahan Presiden Soeharto, dan juga beliau sebagai tokoh masyarakat, ya, membimbing masyarakat pada jalan yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala, juga sebagai pimpinan umum Pondok Pesantren Darussalam, dari Nazir Masjid Agung Al-Karomah, dan banyak jabatan-jabatan yang lainnya. Begitu juga Kiai Haji Muhammad Rosyad, orang tua saya, juga tidak lupa mengikuti jejak langkah orang tua beliau, paman beliau, kakek beliau. Nah, sebagai mengabdi di masyarakat, sebagai tokoh masyarakat, dan juga membentengi masyarakat daripada paham-paham yang menyesatkan. Di antaranya beliau juga sebagai Rais Suriah Nahdlatul Ulama Kalimantan Selatan, juga beliau jadi ketua Nazir Masjid Agung Al-Karomah Martapura, juga sebagai pengajar di Pondok Pesantren Darussalam Martapura. Di antaranya zuriat daripada almarhum Tuan Guru Kiai Haji Husin Qadri juga tidak lupa meneruskan jejak langkah orang tua beliau. Di antaranya lagi almarhum Kiai Haji Najmuddin bin Kiai Haji Husin Qadri, beliau juga sebagai mengajar di Makkah Al-Mukarramah dan menjadi warga Saudi Arabia, dan meninggal di Makkah. Di antaranya lagi keturunan Kiai Haji Husin Qadri adalah Kiai Haji Hasan Rusdi yang baru meninggal, baru sekitar 42 hari kemarin. Beliau juga sebagai pengajar di Pondok Pesantren Datuk Kalampayan Bangil. Dan meninggal dunia, dia dikuburkan di belakang berdampingan dengan paman beliau, Kiai Haji Husin Mukni. Dan juga di antaranya lagi keturunan daripada Kiai Haji Husin Qadri adalah Kiai Haji Mardawaihi yang sekarang menjadi pimpinan Madrasah Diniyah Syafaatul Ikhwan Desa Bawah ini. Di antaranya lagi Haji Ahmad Sibawaihi, juga pengajar di Madrasah Diniyah Syafaatul Ikhwan Tugulirang seberang Martapura. Dan di antara keturunan Kiai Haji Abdurrahman lahir dari Kiai Haji Ahmad Zaini, yaitu di antaranya lagi adalah Kiai Haji Badruddin. Turunan dari Kiai Haji Badruddin sekarang ini adalah di antaranya Kiai Haji Hasanuddin yang sekarang menjadi pimpinan umum Pondok Pesantren Darussalam, dan juga sebagai pengajar di Pondok Pesantren Darussalam. Ada Kiai Haji Ahmad Nafsi yang meneruskan jejak langkah perjuangan orang tua, paman, kakek, dan datuk-datuk beliau sebagai pembimbing masyarakat kepada jalan yang diridhoi oleh Allah dan membentengi paham daripada paham-paham yang menyesatkan. Dan di antaranya lagi keturunan daripada Kiai Haji Abdurrahman dari keturunan Kiai Haji Muhammad Rosyad. Di antaranya ulun sendiri yaitu Haji Muhammad Naufal bin Kiai Haji Muhammad Rosyad. Di antaranya lagi kakak ulun Haji Farid Miski, beliau juga sebagai pengajar di Madrasah Iqdamul Ulum Tugulirang Hulu Martapura. Di antaranya lagi Dua Haji Muhammad Busiri dan Dua Haji Muhammad As'ad, beliau semuanya mengajar juga di Pondok Pesantren Darussalam. Itulah sebahagian daripada riwayat singkat orang yang berada di Kubah Wali 5, Desa Murung Kenanga, atau dikenal dengan Tunggul Irang seberang Martapura Kota, yang terletak tidak jauh dari kota Martapura, khususnya kantor Bupati Kabupaten Banjar.
Pemirsa Banjarmasin Pos News Video, itu tadi riwayat singkat yang disampaikan oleh Kiai Haji Guru Nopal. Sidin sudah menyampaikan riwayat singkat. Nah, kita minta penjelasan Sidin lagi dari koromah-koromah beliau wali 5 ini. Mungkin ada kisah Sidin atau kisah orang lain atau pengalaman Sidin dengan wali yang 5 ini. Nah, tadi kan bisa dijelaskan lah Guru. Yang membuat orang itu berziarah ke sini juga Guru kena. Nah, di antara keistimewaan ataupun kemuliaan daripada Tuan Guru Kiai Haji Abdul Rahman, beliau dengan keilmuan beliau juga dengan kesaktian beliau mungkin di masa itu. Betul. Mungkin di antara karomah beliau, dan juga di antaranya lagi keistimewaan di kampung Tunggulirang Seberang ini, menurut riwayat itu termasuk di antara desa yang tidak pernah dimasuki oleh penjajah. Kenapa penjajah itu tidak bisa masuk ke desa Bukanang ini atau Tunggulirang Seberang ini? Di antaranya adalah dengan keberadaan Tuan Guru Kiai Haji Abdul Rahman. Karena riwayat itu diceritakan bahwa penjajah itu sudah mengintai, istilahnya untuk datang ke kampung ini, khususnya untuk menangkap beliau, sudah diciri. Kemudian ketika didatangi tidak ada terlihat kampung ini, hanya hutan belantara. Itu di antara karamah beliau, dan termasuk di antara 2 desa di Martapura khususnya yang tidak pernah dimasuki Belanda penjajah. Di antaranya adalah kampung Tunggulirang Seberang dan desa Dalam Pagar. Masya Allah. Ini dua desa yang tidak pernah dimasuki oleh tidak bisa dijejak oleh penjajah lah. Gara-gara kada melihat ke Guru apa tadi? Kada melihat lagi. Padahal sudah hendak aja nih, dimana sudah datang, kada ada lagi. Itu asbab wirid atau doa Sidin kan Guru? Mungkin Riwayatnya itu nah. Mungkin di antara amaliyah beliau, karamah beliau, Allah memuliakan beliau itu. Dan di antaranya lagi sewaktu Tuan Guru Kiai Haji Muhammad Zaini bin Abdul Ghani, waktu zaman itu kan zaman penjajahan, istilahnya zaman Jepang. Waktu beliau mau dilahirkan, dibawa ke kampung Tunggulirang ini untuk mencari perlindungan, mencari keamanan. Guru Kiai Zaini ini dari mana sih itu dibawa Guru kan Skumpul tuh? Di keraton beliau dibawa ke kampung ini, bertempat di rumah sepupu beliau, di sepupu daripada nenek beliau sebelum Kuba ini. Nah, hingga beliau Tuan Guru Kiai Haji Muhammad Zaini bin Abdul Ghani dilahirkan di kampung Tunggulirang ini. Dan sewaktu Tuan Guru Kiai Haji Muhammad Zaini dilahirkan itu, badan beliau itu tidak bergerak, bagaikan orang yang meninggal, membiru awak waktu dilahirkan. Sudah disangka meninggal. Nah, tapi dengan karomah Tuan Guru Kiai Haji Abdul Rahman, dengan doa beliau, alhamdulillah anak yang sudah disangka meninggal hidup dan timbul tangisan. Asalnya tidak bisa menangis, tidak ada suara apapun. Setelah didoakan oleh beliau, lalu timbul tangisan. Dan menurut cerita itu, beliau itu tidak mau berhenti menangis kecuali setelah diisapkan air liur oleh Tuan Guru Kiai Haji Abdul Rahman. Masya Allah. Jadi istilahnya ada hubungan juga sih dengan Guru Skumpul lah, Masya Allah. Waktu itu, jadi Guru Skumpul itu pertama kali lahir itu air liur Sidin lah. Dan sehingga Tuan Guru Kiai Haji Muhammad Zaini atau Guru Skumpul itu waktu sudah umur menginjak dewasa, minta ubahkan nama beliau. Dulu Tuan Guru Skumpul itu bernama Muhammad Kusairi. Minta ubah dengan nama Muhammad Zaini karena mengambil berkat dengan nama putra daripada Kiai Haji Abdul Rahman
yang bernama Tuan Guru Haji Ahmad Zaini. Ambil bekas itu, ambil bekas nama beliau. Itu di antara karomah Abdul Rahman atau Tuan Guru Haji Aduk. Di antaranya. Nah, pemirsa Banjarmasin Pos News Video, itu tadi salah satu karomah keistimewaan dari Wali Lima yang ada di sini. Ada hubungannya lawan guru sekumpul Martapura, pas banan nih lawan tema kita jejak guru. Kemudian Datuk Abdul Rahman meninggal, dikuburkan di samping makam istri beliau. Ini adalah foto dari Datuk Haji Abdul Rahman. Oh, iya sudah lah. Dan ini adalah kubur beliau. Oke. Adapun Anak Sidin apa tadi, Guru? ini melahirkan Tuan Guru Kiai Haji Ahmad Zaini. Nah, ini anak dari Tuan Guru Haji Abdul Rahman. Adapun makam beliau adalah yang ini. Oh, nggih. Makam beliau. Yang ketiga. Kemudian Tuan Guru Haji Abdul Rahman melahirkan tadi diantaranya Kiai Haji Husin Qadri. Nih foto beliau. Nah, dan ini adalah kubur beliau. Melahirkan Kiai Haji Badruddin, itu foto beliau, dan itu kubur beliau. Dan melahirkan lagi diantaranya adalah Kiai Haji Muhammad Rasyad, yang merupakan ayah pian lah, Guru lah. dan ini adalah merupakan orang tua Oke. saya sendiri, dan itu adalah orang tua Kiai Haji Hasanuddin, Pimpinan Pondok Pesantren Darussalam. Pimpinan Pondok Pesantren Yang Sidin ada Ketua Dewan Pertimbangan Agung Republik Indonesia. Iya. Zaman Presiden Soeharto tadi, Guru lah. Iya. Dan ini adalah Oke. makam daripada istri Kiai Haji Ahmad Zaini. Dan ini adalah orang tua dari Kiai Haji Badruddin, orang tua ibu daripada Kiai Haji Muhammad Rasyad. Dan Kalau ini nggih. istri daripada almarhum Kiai Haji Husin Qadri. Ada itu istri daripada almarhum Kiai Haji Muhammad Rasyad, orang tua saya. Oh, jadi di sini alkah keluarga. Jadi alkah selain keluarga. Wali Lima, istri beliau pun Istri di sini. beliau ada di sini. Oh, oke. Alhamdulillah, pemirsa Banjarmasin Studio, ulun tadi dibawahi Tuan Guru Kiai Haji Guru Nopal, maaf Guru, nih perjalanan tadi keliling makam kerabat Sidin Wali Lima. Ulun terima kasih banyak sudah mendapat penjelasan Guru terkait riwayat singkat dan karomah dengan Wali Lima ini. Mungkin bisalah Guru disampaikan terakhir hikmah atau manfaat dari kita berziarah ke makam-makam wali, Guru. Nah, terutama Alhamdulillah, mudah-mudahan dengan kita berziarah ke makam-makam para aulia dan salihin, mudah-mudahan segala hajat kita dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala, karena kita berhubungan dengan orang-orang yang dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Masya Allah. Dan Guru, segala hajat kita kalau dikabulkan. haulnya Pang Guru, nah adalah peringatannya di sini. Kalau untuk peringatan haul Umumnya, di Kubah Wali Lima ini biasa dilaksanakan pada tanggal antara 4, tanggal 5, 6 atau 7 Rabiul Awal. Rabiul Awal. Di bulan Rabiul Awal di awal. Sebentar tahun haul di sini. Umum lah Guru, boleh siapa aja boleh datang lah Guru. Alhamdulillah. Umum aja. Terima kasih banyak Guru, ulun atas penjelasan pian. Ulun tolong doanya juga Guru, pamit mulai berjalan pulang nggih. Ada mudah-mudahan dapat berkahnya saudara kita. Amin. Pemirsa sekalian, iringi terus ulun berjalan di wilayah Kabupaten Banjar. Ikuti terus jejak Guru. Assalamualaikum Guru. Waalaikumsalam.